Lakha 23 Bokajan MAC constituency arlo along prekjam polling station along episode 122 aphong Mann Ki Baat karjupon asai pachunponlo pusi pherangke pen birta riponlong. Lasonsi India detpi adang along Bharatiya Janata Party thihek pen BJP asong atum 2014 pen India along nangchariponlo pu pen India Prime Minister Narendra Modi pen kepamanpon Mann Ki Baat pu alam BJP aphan kekroi atum angbong ning arlo alam kachethan alam radio, TV lapen social media haihui along padoponbom vangbom pen non anke episode 122 aphong an nangchoktanglo. Lapuson apor ahut lakha 23 Bokajan MAC constituency angkang along ta laso along pachetongdunsi prekjam methang methang polling station along pamanponlo. Adap porphai sirkep apor malom pen Mann Ki Baat a-banner pen lapen Tiranga Yatra ason pamanponsi anu tame chejeng padopon. Bokajan polling station along tin methang methang PS along amaiphu atum chedodunsi ardi pidunlo. Lason thakthaksi Bokajan Higher Secondary School along Bokajan Municipal Board Chairman Sardili Bey lapen Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron atum ta dodunsi 122 episode Mann Ki Baat karjupon asai mesen pensi pachunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.